Nā poro e hā nō te moana Hiva, te aroha e rahi, e ʻia ora na. ʻIa au i te mau tuatāpaparaʻa mārau taʻaroa e Maiariʻi Maʻi Caduceau nō te ʻōpū Teva, ʻua haʻamata te parau nō te ʻōpū Teva, nā mua atu i tō Pōmare, i te mau matahiti tauatini ra. Maoti ïa teie tupuna tō rātou, tei piʻihia ʻo Tetunaʻe. Tē nā ʻō ra te faʻatiʻaraʻa a Maiariʻi Caduceau ē, hōʻē uʻi, i muri aʻe i te riroraʻa mai o Tahiti i te mau toa ariʻi nō Raʻiātea, i te ʻōmuaraʻa nō te matahiti 1000, tē taʻahi mai ra i Tahiti nei ʻo Firiamata i Hiti, te tamaiti a Firiamata nō Vavau, te ariʻi nui Tuiroʻo nō Porapora. Faʻaea ihora ʻo Firiamata i Hiti i te pōtiʻi ra ia Tetuanui Taurua Horopoipoi nō Papeari. Fānau mai tā rāua e tamaroa ʻo Tetunaʻe, te ariʻi mātāmua nō Tahiti i hume i te maro ʻura e te maro tea, i niʻa i te marae Farepuʻa nō Papeari. Tetunaʻe, te ariʻi i huri i te ʻapi o Tahiti Manahune, ʻia au i te faʻatiʻaraʻa tō Teva. Tē faʻatiʻahia ra te parau ē, nā Tetunaʻe i topa teie iʻoa o Tahiti, inaha, nā mua atu, ʻo Hiti te iʻoa o teie fenua. Teie te tahi mau faʻaueraʻa e mau haʻapiʻiraʻa tā Tetunaʻe i vaiiho mai nā tōna mau tamariʻi, nā tāna mau tamariʻi, i topahia ai tōna iʻoa ē ʻo Tetunaʻe te haʻamau ture. ʻEiaha ʻoutou e hiʻo mata noa i te taʻata ʻia haere iho nā tō ʻoutou pae fare. Mai te piʻi ʻore atu ē, ʻa tāpae mai i te fare nei ē, haere mai tāmaʻa. ʻEiaha tō ʻutuāfare ʻia parihia i te māʻa pāhapa e te hōroʻa ʻino. ʻEiaha tō iʻoa ʻia ʻāmuihia i te māʻa tāhuna e te taoʻa pipiri. E rima hōroʻa noa tō te ariʻi e tiʻa ai. ʻEiaha ʻia riri vave noa, ʻia peʻe vave noa rā mai te pātoʻerau ra. ʻEiaha tō vaha ʻia riro ei vairaʻa nō te tuʻa, ei vairaʻa rā nō te vai anu. ʻA haʻamanaʻo i te huru o te nūnaʻa, ʻia ʻī tāna ʻāuʻa i te au ʻore, eʻita e roroa, ʻua mau i te ʻōtaʻa, ʻua fāriu te mata i te fatu ʻāpī. E tiʻa roa paha ʻia toro maitaʻi te tariʻa i teie huru tuʻuraʻa reo. ʻUa fātata roa i te taʻiraʻa ture 10 nō te Faufaʻa Tahito. I manaʻo ai te tahi mau ʻihitua ʻāʻai ē, nō muri mai i te riroraʻa o Tahiti ei fenua Teretetiano, i te mau matahiti 1820 ra, i pāpaʻihia ai teie huru toparaʻa parau. ʻA tiʻa noa atu ā tātou i pāpū mai teie ʻohipa, tū tonu noa paʻi tātou i niʻa i teie Tetunaʻe, ʻia au i te faʻatiʻaraʻa a tō Teva. Tē faʻatiʻahia ra ē, taʻa ʻē noa atu ai teie mau ture i niʻa aʻe ra, ʻua haʻamau atoʻa ʻoia i te tahi atu ā mau ture ʻetaʻeta roa nō niʻa i te mana iho o te ariʻi. Inaha, ʻia au i te mau ture a Tetunaʻe, e tama te ariʻi nā te mau atua. E ʻia ʻore te ariʻi e faʻaturahia, ʻo te mau atua iho ïa terā e faʻatura-ʻore-hia ra. Te reira te tura e tītauhia nō te tahuʻa rahi e tae noa atu i te mau hiva, ʻoia hoʻi, te mau tiʻa nō te ariʻi e nā rātou e haʻapaʻo ē, e hiʻopoʻa, ʻua rave mau ānei hia te mau faʻaueraʻa a te ariʻi. I te tau atoʻa o Tetunaʻe i haʻamauhia ai te ture nō te tama matahiapo, ʻoia hoʻi, te paʻarae. I faʻatura atoʻa atu te mau tamariʻi i tō rātou mau metua, e ʻia amo te taʻata tātaʻitahi i tāna hopoiʻa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. I terā ra tau, tē vai ra te mau tapu, eʻita e tiʻa i te taʻata noa ʻia ʻamu. E mau māʻa tapu te reira nā te ariʻi, e ʻaore rā nā te mau tahuʻa, e ʻia hape noa atu te roaʻaraʻa mai, e piti faʻanahoraʻa. E tuʻu ʻia ora, e ʻaore rā, e ʻāfaʻi i te ariʻi ra, e nā te ariʻi e ʻiriti i te tapu, ʻa hōroʻa atu ai te au iāna nā taua taʻata noa ra. E riro rā hoʻi ē, i te tahi taime, e ō atoʻa mai nā te pariraʻa haʻavare i roto i te huru faʻanahoraʻa. ʻIa tae i te hōʻē mahana, ʻua parihia te tahi manahune i te ʻamuraʻa i te uruʻati. E iʻa tapu te reira mai te honu i mūtaʻa ra. E utuʻa pohe hoʻi tei faʻataʻahia nō te taʻata i ʻore i haʻapaʻo i teie tapu. E taʻa ʻē noa atu ai te utuʻa pohe, e haru-atoʻa-hia tōna mau fenua, hōroʻahia atu ai te tahi tuhaʻa nō rātou, e te toe ra nō te ariʻi. ʻĀfaʻihia mai nei taua taʻata manahune ra e te feiā pari haʻavare i mua i te mau hiva. ʻUa pau tā te taʻata nei parauraʻa ē, ʻaita ʻōna i ʻamu i te uruʻati, ʻua rahi aʻe rā te pariraʻa a te feiā haʻavare, e tōruri roa aʻera te feruriraʻa o te feiā haʻafā, e tāpū-roa-hia atu ra tōna ʻōpū nō te hiʻoraʻa ē, e aha tē vai ra i roto. E inaha, e rori anaʻe teie i roto i tōna vairaʻa māʻa, ʻaita reʻa e parau rūʻati. E ʻere tō te mau haʻavā i te peʻapeʻa nei, e inaha, ʻo te feiā pari haʻavare atu ra, tei taparahi pohehia, pūpūhia atu ai tō rātou mau tino i niʻa i te marae, e tō rātou mau fenua, tei haruhia, hōroʻahia atu nā te ʻutuāfare o te taʻata i te parahi hapehia atu. Pūʻoiraʻa ananahi, pārahi anaʻe, ʻia ora na.